Fono tu maitai, mai ano maa numero lua, me lea ia o te tāpā man whaaruaro sui malu, tūrei mai whaauaulo sauna. Kai lava. Whaftai lava mola o awa noa, lau whionga alfone whetalai. E whaaua wai se whaamatalanga. O te fia e avea o tō uma maa upaanga. Ai meise o uso whaipule ta maitai. Uma i le nei paia inga. Ina ia tātou ngā lulue whaatasi, i le loto e tasi, ma le wha moe e tasi. Ina ia mauai le sini o lo tātou wala auina, o le alea, ia manuia Samoa. Laua fionga alfonga whetalai, o le a o se e mai loa i le tala o le tupe ua folasia le maota i le itia whaunei. E tele ni manga onga o lo sui usfono, ai o te mai tauina o le uti o le whaasoa. O le nā ua o atu i le tele o ministani mana onga. Ai o le nei tū la, na o ni nai vaenga tā ua lava o te fia pai iai. O te le tangi sā, ai laua fionga i le minista o ele, mati na e te tele, wa e si la fia lava lo mātou i tū malo i tuā. E whai lava se si o le tai ma le ngangalu o mātou ngā tai whale. E mana o mia i le nei tau sanga pe atu sai mal fina ngalo. Le whale leia o mātou tani ngalu. E sefe ai le tele on ele o le ngatai whale o si o i tū malo. E le ngatai lea o mātou au wala ngā lue o nā ua uma o na e si la fia. E fia whaale leia. Laua fionga ale minista o whatoanga. Laua fionga la auli al mali atoa. Fia pai atu lava. E a wala lea i le matanga luenga a laua fionga i se fufo whaasaya nisi i ona ponei e a wala le stros. E fufo i nai i a mea i tua o lo se i tu lou ma manu whaalafua ua tau whai foi si ngase o le au whai whaatoanga i le whaatama ia o a lato whaatoanga. Laua fionga ale minista o tupe Paulo la pai atu le nei tū la e momoli le whaafitai. Aisea, awa o le ua matauina e lo tangata, le 5 miliona, le ua iai i te tonu o le tala whaatatau au tu o le tupe. O lea, o le a, mātou i loa, ma ua, whaapena ona, maua se langona, i le to iaini upu manitala, lango ina loa e lo nei sui, a usfono. O le tasi foi, o le 2% sa whaamama ai ia o tātou ele tise ma vai. Ma le tele o nisi au nanga laiti. Au le ele tise lava ma le vai i le taimi o le mawhatianga o le koviti uti le whaasoa. Sa langona le anganga whaafetai o mātou tangata mai tua aisea. Ese le te leo le nei whaamama avenga. Whaamalo whaafetai i le whainga malo. Naua fionga al tamaitai minista i le seluatu. O le ua maitawina le tuu i titia. O tongina o aitalaf. Whaamalo whaafetai. E le ai nisi
mana onga lo tangata o le ato sila mai ava le vasenga o minister o te tui o tō whai te toa pe a mana o mia. Au le nei tala au tu o le tupe e lango ina e lo nei sui. Ia, e o le a tau wha uma lau. Wha matalanga la wafionga le fonga whetalai. Ia wha manuia le atua i le au whainga luenga pa ia. Ia mana pea la o tō te talo. Ina ia manuia sui uma o le nei maota. Ia vea pea o tō maupenga o tu sami. E vai mamai nai o langa o Samoa i le tino, ma fau ma le anganga. Whamanuia le atua i laua fionga le au mamalu al malo, ma lau masiofo. Laua fionga le sui o le fono, a sui tofia ma le faltua. Whamanuia le atua, laua fionga al fonga whetalai, ma le sui fonga whetalai. Laua fionga al palemia, ma le sui palemia. Laua fionga le taitai o le tu, le sui taitai o le tu angai. Ma sui mamalu uma o le maota. Ulu o matanga aluenga, i tu tino uma, tautua ina lo tātou malo. O paia, o Samoa i tu, lona tūlanga whaalupea. Ma ona tangata anu uma, ai mai se sui o malo mai fafo, ia whamanuia le atua. I loo i tu malo, o ano ama anu me la lua, i lau tapua inga. Tainane a inga, wo ma au me mamai, i Samoa nei matunu i fafo, ai o malolo ina i le alofa ma le anga leo le atua, fafitai. Ia, ua whamalo whaftai sau noa i lau whionga le sui malu. Ia, stasi fu sui tamaitai, ia e fitu i tonu i tatu i tu malo, wa noa maa numero lua. Ia, malo fu sau noa, whaftai fu i lango i tau sanga le tu malo. Ia, ua lava le anga i luma o le tu malo. Ia, le fu ua whafonga ma le toa le whainga malo. Ia, malo whaftai. Ia, se lau ngamua fu i lea lau whionga sui malu i tonu o Palemene. Ia malo whaftai, whafonga fo ma le toa le pa ia le maota, e mese whafonga anga le tino. Ia, e mese fo whafonga mese o tu malo. Ia, wale ia se tuli manu me le ia sa nuanga, me lea ia malo lo tele, whaftai fo ta pena, malo le sa so no le iaso. Ia, o le avanone o stasio suir. Ia, o le avasa ia le tu la tua tuele li tu o le tu. Ia no toi o toi le ma watu de. Ia sui malu mai si omo. Ono po tu leota. Aptai lo fionga le. Hoftelai mo le avanoa. Na foi lewa mai ale palenga au wa foi se fa malu singa fa molstino ile. Pa ia maurunga i lau whionga malule. Pa ia maurunga le mota nei. E manatu o lea ua mali o langi le aniva whafua ngalu o matangi. Awa ua e tupu fo ile mata i sau tau samaanga. Ua tātou momoli fo i lapalapa malo tātou tōle niu le tua oil tātou vā malo tātou atua. Ele nei foi tā o mata mo fie. Ia leu te whātalo whātua i lo whionga le. Fongfitalai o le mota. Ia foi lo whionga le. Sui palemia. A fia foi. Alim te mai tai i minister o kabineta. Ia e tainene foi. Whionga i minister lang. Ia. Ili mai le nei tuole maota. Ia ro whionga le. Sui tai. Le tua ngaia le malo. Ia a fia foi le mamalu sui fitfilia umo le Palemene. Samoa. Au te
whātalo whatfo i le. Tā po inga i lea mamalu le malo, ma le masiofo. Te fio le sui o le fono sui tō fia, palau whatua. Tā po inga i le whamsinu sili, ma le mamalu i ali im te maita i le whamsinonga. A fia fo i whaururunga ma tā ngā ruenga ma, whaalapo tonga tu ma oti le malo. O te whaatalo whatfo i tā po inga maua Samoa. Le pule mamalu i ali ma whai pule. O le paia lava le i ainga. Ainga o tupu. Ainga o nofo. Ainga o papa. Ainga o te whai wha. E te inane le ainga o sārevi. Le ainga ngai tea malama. Wala o tu talo e whai pēr. Wā se moni o Samoa mo atai au. O te whātalo whatwhoi, tā poinga si utu malo. Pea lavale a sa Samoa mainga e lua, lo whiteleng tu o. Palainga o sa tu o. Whale lua tu la whale. Whonga wala taua. Taile uo mal malu le whatpon. Tā poi mea mal manuia. Se itang whaiatu statu sao. Ile talo tupe ua o pea nei le mota. O Samoa ele se mataina te ulu matala wina. O maea anta puia i maa vaenga. O tangafa fo i whaia. Ai o fata fo i ao langi. Ao nā tūlanga uma. O sapo lau fulu ai lea turu nei. E manatu fo iwa se puna manu fo lo tātou taiao na liunga lua. Awa leo ala whai mai whanunga lelei le maulunga le mota nei on tūlanga whaalupe ina. E manatu ala o whaase ia i muriawa. Ma whaafuata iua sau tala. Lau whionga le whungwhitalai fia whaamauina, le whaamaloma le whaafitai ale neisu ngā whono i le. Whionga te maitai minista o tupe, male matanga luenga o tupe, i le tape neina nei tala whaatau au tua tupe, luafe lua, luafe lua tolu. E pei ona lau liuna ne le Palemene. Whaafitai fo i le Hiong le tai fono, le komite o tupe maua, ma tupe whaalu. Ia, i la tu fo i ngā luenga whita, i le ilo ina ma ui lilina, le nei tala o tupe. O le alea se whamtalanga tele i le vai, ia paua lea ua, i ele manatu o taria le neusu ngā fono, e tala tau tupe, luafi lua tolu. Au la ngai se whamtalanga i ne mea muni ai le lau tele la tulu. E mai se whuna i mana ongo si utu malo. E lo fionga le whamtalai o te fia moai. Whale o ina. Whautuanga lu tu malo tu ina mai. Ma whape mai. Tu pa mole matou fia whaalonga tu lava o matou le fia whaalonga tu lava le whelau toa i mai o Palemene i ana Fonotaga o mo mia le atunu ni ngā luenga maniati nae mo le manuia lau tele le atunu ai mai se o le lima vai ma le tango lima le nei vai teng tu finau Fatamali, fai tio Fatamali, fau tua Fatamali, fau tua finau, fai tio se manuia lau tele le tunu, i le anga i luma. Ai leo toe sol muri tua, aua tātou te toe tusi lima. Tu sa tātou iei foi. O a tātou upu na fai.
e mau i lalo malo. Sa ili lalo malo. Aua le whaasili au pule. O pule au mai le tua. A tātou upu fo ina sa whai. O le la ua se le sa o le fionga le sa whapito. Ma le la fo i vaenga i le la whala. Tātou ngalu ia whatasi ma so soni ai. Wao se monia o Samoa atoa. O se o talima lava le pa iai lo tamata. O e nei, o au tai au. Tātou tā pena whaale iai. Lo whionga o whautuanga ian tu maina mai le. Nei tu malo. Le tu malo i lo lātou suia whaipule. Lo whionga o whatelei mutua tong tā lawa sui whuanga nei vai tau. O sila whia o malmota. O le tau o le sua o mal pensini. O to e titi lawa whata la i le lita, i le teim nei. E mauti no lawa le sila atu le 5 tā la i le isi si tanga. O le aso e nei. O le tau o me whauwhale o whapena foi. O tanga si masa sfuru iwa tā la i le amatanga o tausanga. O leo fasu tā la i teim nei. O leo walo ia o atu i le fasu 5 tā la i le vas nei po le. Vai as fau foi. O moni ele whaupunga foi le ai. A mawhatua le whane turou almauta. Ia, o whele le solo aina i manuiti o le whangai le. E a Lucia ma Ukraine tau. Ia e mawhatia atua i ma tātou sa monei. Tau whionga, whangwhatelei le lawa so tātou malosi e. Whasanga tawai nei mea. E manatu e tau alo tātou wha moe pe i mea. O lo mawhai o na maua i o tātou lawa 5 i tonu se o tātou o tunu. Wa valo ia le matua whaale tonu o ta maa inga teimi o la tamai. Wa valo ia foi se onge tele lava le lalang. Mar me leo te whaftai ai la fionga le minsta. Whatoanga la fumanu whainga whai. Ia na pol kalame whanga solo ole talo mua. Ona sui lava si o tumalona fia maile. Tanga luenga ma. Whailoa ma talsanga fia awai pol kalame. Lea sa whaatino ina talo mua nei tumalona masina te nei. Sa matango fia me uma. Sa matua lango ina. Awa me moni ai ainga. Moni ai nu. Moni ai kalesia. Maise le moni ai tumalo. O le wha moe tau. Ona wha awau pea. Ina nei tu lai mai se pe fea i langi. Ia o lava pea me tau mawhai tonu tātou tunu. Lau whionga le whangwhitalai e. Leo whia mai le whionga le minsta wa lele. E tal tono le whia mai le whionga le si Palemene ma le mamalu kapeneta. Ai o whautuanga e tuinat pea. O le wa lele ua umo ana whai e le whaiunga le whainga malo. Ma e le toi mo mia inisi whinau inga. Pau lava o lea e mo mia lava so tātou a wa lele. Ai whaafteo le sa unua manino ale whionga le minstao. Me te o wa lele. Ia lo wa aima. Sa ilili whainga malo. I se isi wa lele tāla whengai. Ia tāla whengai son tau. Pea ai mese o se lisi. Ina ia whaafai ngofia ona. Ngā whatia tātou se leni. O lea tātou tāpua ia wha moe o le whionga le minstao. Ia malwhai ngā malo i se tātou wālele. Ai ua au. Tā aua ia vāhanga ono le. Tō telo le tunu ua whapena ona. Fia malanga mai. Samoa. Ai pitai ua le maua ni awanoa. Ua le lava foi wālele
malanga mai ua whapena na fasili mai. Tau sa ili pele tau ngofie le lafo mai o se leni sa mo nei. Ia tongi ai o la tu pasese, tongi tu sa mo nei. Wa motua tong ta lava. Pasese mai ni sila lava ia. Ia al mana tu tupe o pasese o tangata Samoa. Malanga mai ma malanga atu. Tau lava ona masa mai tu tonu le tunu awa le fa le leia o le tatou wa tamau ai. Wa mai tau ina foi le tu ina mai o tal sanga mai company va lele mai fafo. Tatou fia fa ngai no tatou wala va. Le va le o tatou mo Australia e fa pena foi mo tatou va ma Hawaii. Sei sila to ane yai nei mamudu at tau nu melta tu va fengta foi to fa foi mai ia la va ia na se tu lalo lava ma fa tuanga fa tu manat fenga malo tau fionga le uftai a o yai pe I mene o fe malanga inga o fe silingiel ta tu fenga fa wo ma difsila po le Treaty of Friendship o le faya visa malanga I New Zealand. Mai se lawa tatu tangata fia malanga I maliu o ainga I fafo. O mauti noa o ave umatal sangma fatino ina mai I New Zealand. O le temi mua ha fa pena ona fa tino le ofisa I Samoa. Ita sia le aso pe lua ua mo me le visa malanga. O le temi nei. Ua lua le tolu vai aso fa tali. E panga ua. Te le la faina mamadu le tulu. Iai manatu se mta upu tal fengai mal tau le pen fa peo sila fia le fio sa fa pito au yai ila na fainga malanga I New Zealand fa tal no island dei to tunga o fa lia mai le mamalu le tulu se sa fainga o pulale tamalo matuia na se fa tuanga to lalo ya se tau sirani fainga malo lo fio ngale fongta lai te fia o atu lava ile fionga le minsta nga luenga tele ma o ole minsta le fia fa wo ma yei sia fa pula wa fingal malie lava mo fa malie ina le fio le minsta tala fe ngai o nga luenga tal sanga tua ia e va fo fatino e fatino nga luenga ia lo fio ga tala ia mo tinoa tengo fiele le sia te palo te so Wai tu tala nga luenga lo fiong al fuk talai au te mo le tu fa malom lo fa te lo fiong al mista ya fa tai ole uma fa tino le ala si male lo tu malo sa au tal sangai ne lo launga fa tau po ta tai long mai ya eto luana nga luenga sa uta o le lava launga ole awal nga luelo matu pitonu le saanga mala awala nga ile ai u tu lava I lumbole kolisi palawa ya nai nga luenga na eto e fa mnatu pea ari nai nal to fa mal fa utanga la sa so mastemi ta matu tapo et pea lo fenga fo tala le fata manino maile ingola wala le nga ilu tu malo launga tamai tai min stau tupe ole Central Cross Island Road from Tanunga Manono to Siumu ngo saula le wala ai wola ngale ni wala no sa uta u foi ile lava launga sa au tu natu
ai fautuanga i mamalu le tunu lo whaongaina mauia nei awala e leo mapu lava le tula i mai o whaalawelawe tau tāwale i lunga nei ele nei awala ma mau el soifua o nisi o mamalu le tunu taro i lava le le whautauta le tau aveina o tātou sa e whautua pēa i le mamalu le tunu o whaongaina le awala siaki le lei taofi o roa wala ma ia whaitete lava i le soona wha sawa e whatau whautua ina fo i lātou o loo whaafoina lori la uta mamafa o pasi makiliva la o loa tele le lei lava le alo le mu te saonga le mu ai taonga le mu i fo inisi e ona whainai ona lo whatamala feo le minstaonga luenga tanda o whaafisili atu lava Ola saso la fatino ina ile nei poloketi. Wa te tonua mai fa ta auto fufuanga uma. Ai mai se vai nga tupe mo le fatino ina nei awala. Tu fa lalo. O fionga le fufuta lai te fieta no pupula wa le fa mai oti le po le covid sul male. Wa o lo mai te wina pe fa sa longa o fisa fasa lau ese le fa tupula ia pea o ila to wa fia i ne fa mai ya so taitasi le lei ai fa ilo mai pe ila tu ila to nei ya fia po ila to nei wa mai o na foi o tu e tolu lua pe tasi fo po ila tau fo ele fai lava se tui o le polenga lo fionga le futalai ya po fa mau di fo ila tau ye malang mai fafo ma fa no fo se to yo la tu lava ainga ni mane o ila tau ye ta milane ma fa sa lo pel fa ma ole no do ta inga lo fionga ye matua solo ye se le fa mai me o tatu lo fanua e fautu ina pele tatu komiti o le New York ni fa tawo ina pe o ye fa sala la to le fa nga ina telefonga ino fanga fa tele o fiol polenga le hu ma watu o mo maisi ko nga very inte lua ya Afrika saute o le P4, P5, po la elta. Ale polenga na il ne fa mai ta milo umi. Te ua oso mai si fa mai siliat ona fenta. Lo fionga te laiwa. Na ni fautuanga. Fa tu manatu. Sila fo yai lo fionga. Min sta male. Ta tanga luenga so fu maloloina. O fionga le futalai no o mai le fionga min sta tinam te mai tai po le fo yo lo fa uru le ile fa so ino se le ni mo tu malo fa fai pule yo le o lo fa fonga mai tu malo ya mo le tu fa tai lo fionga wa matala ya senga su finangalo o le o fa to mai se ia to e fi lo ile ni tu malo Sia soalau pule. Fa ta oto ilang tonu ta upo i pe on ta filo ai. O le al tonu, la fa penanta tu i filo ai. Ai fa te tele mo le avanoa. Lau fio gale. Futalai. Ai u tele i. No fui lalo te fia fa o ngaina le avanoa. O te mo le tuelo fa malo, mo lo fa tai. Lau fionga futalai. Mas foi tamai tai Palemene mal fainga malo. Ile to fio lo fa tau va il komite o tulanga lo ia ma mi o to lo. Ya te nane il komite su fa pito al Palemene. Le na la tu su ina il tulanga fa le tonu. Ya lia mai tu la fono te ungal fa vai. Lua filosfulu.
tula fono fanua masuafa lua fe lua sfulu lo balauina malama na ia le suya fai pule nei tu malo ole fae le le paia ya sa somua mai nge lua telenga tu mal malu nei tu malo faftai fae faftai foi o yesa sa nei tu malo nei tu nga onga fa fe ngai mal palemene nei vai tau yo le ya se manatu toe langa ia nim tau pita yo non tu singa fa salonga I penga fai lagi wo tau fa tau vai nai le nga luenga al komiti su fa pito al palemene ia mau fa pe ye su ye le saini ye foi sui o saini le mal malam ole vai liu le lo fionga fu talai o te fia pa ia o te le alo lai sato se la au o te tau tino atu au le isi sui na o saini li poti il komiti sa o saini malo malam male mau tinoa ina ua fulisia uma il komiti e fa maoniel te leo fa le tonu tu lai mai ele ese o kopi fa o le nei tu la fono o le saini o se sui il komiti o lana le fa italia fa sui il komiti a o se sui mamalu il palemene o lo la saini le se fa sang tau se vaenga fa fai asa te yala lava lau tau tinoga ino fa tau toa au fa fai pule ia fai amal fa maoni o tiut ia soani mai le tua ia tau o puel tusi ai lol me tau na fai ale fai le sala le ai lumo le tua o fionga fong talai fa tai mo lo avno ai fa tai ia mania tapu ainga Samoa lo fa fong mai mania foi tapu ainga lu tumalo ia mania foi lo fionga fong talai ia mo pero to fa tai mamale fa to tang poto ia wale to vina le fono su le malo Samoa mania mania tatuas mania fon alo sa no lo fionga le su malu sei u tapatlo ba sui le after lo fionga fong salai mo la no le o kaukula ia kula fionga no le saunanga le fionga le fai pule se me fa sa o se me fa mamalama le me fia fa malmalama ona le ta opulen sauno ele fionga ile li fai pule o uma na ta fia ta tomata me le e foi le o uma fa ele fa ungal mo ele con ko kalangi ko ia o ke pole fo lo fionga lo sengi mo lo le sengi pole kula o ia mangwe kono ia se tu vai su o lo fa tai le fai lo tu malo o lo palo fa tai ia malo fa tai ia malo lava le to fa malo sa noi lo fionga le su malu sta si fu su tu al palemene ia tono foi ia o le fa fonga mal to ia le paia le capineta venga malo ia le nga o telefo to sanga sa fai foi le no for capineta lava lo si fia la foi le tu sa wa fa tuanga am sa nuanga ile ano me uma ya tono foi le o longo mali fo fa fonga venga malo mele malo fa tai le lava wa e to fa tonu lava il tau so fuanga matulango ele tino ya atono le fo fa fonga me mal to ale tato venga malo atono tasfole awala venga malanga tatu palmia o tu mai na taua le foi fa fong mai ma tu langa tau manga venga malanga ya malo fa tai mo fa tuanga le wa fa fonga tu mal to tatu malo ya tatu fa mo le tu so mai wala va le finga lo fa alia me le fa tai ya to finga foi pe na tu na tu ya le winga le fa tu tuanga fong talai mal Palemene ya o to au matua lo ye le to fa ia wale manuia mal to malio le tunu mele ia malo fa ftai mo me oma fa fo mal to lo tu malo ia le lava wa e sa fa autu
Ia, manaonga ma finangalo le tumalo. Ia, leo whaafonga ma le toa le tatu malo. Me le malo sa noa. Malo to wha, paftai. Ia, lengo le sa fo mati sao. O le tumalo leo sa nganga numero wha. Ia ma o le toe la un whatau pofo leo la tau. Ia o le whatua o mai tono tatu Palemene. Me le ia lau whionga sui malu. Ia, mai sa nganga numero wha. Lau, whionga tangaloa. Whaftai mo le avanoa, leo whionga le whangawhitalai o mota. Ua ato nei le ono masina, talu o na avea o mwhaipule. Ai o se avanoa mua nei o utu le iai le mota. Au te lei so aina la le loto nei le tu tolu sanganga ma le whaade tolu o le atinganga. O te mua i wha tulou. Tulou le whaafonga al mauta. Tulou le whaafonga Samoa o poto. Wa o vai le nei tai au le pau ma le malu le nei tai au. E ui e ina le o fio le fionga le mai tai Palemene. Fa pe foi tai o lai tu. Ai wa mamalu ama pa ia le nei tai au. Saunoanga foi ma fetalainga. Ese alo na matango fie. Au mai tau le nei tai au. Peo nou e whaelo atu malu le mauta. E tā ua ia te au tai au le nei. A wā o lea ua whaatoa atoa. Pū whaangota o le mauta le nei. Le tai au le nei. Lea sa whatatari airu atua se ia. Atoa na fōa pae ingal nei. O na whaileo sana whaamtalanga iei le tai au le nei. Lele la wano foia au lolo. I le fionga matai Palemene, sui Palemene. A fio minister o le kapeneta. Ua pai foi whaatia o tau la fonga, le nei tai au. O te mua i whaafeiro i atu I lau fionga il minister, fonga fitalai il mota, whaapea tātou kapeneta. Fio te mai tai Palemene, sui Palemene ma minister. Sui minister, o lātou o angaia, o whaatau taia le sāo le tātou o tunu. Te whaafeiro i foi le lai tū il mota, le fio le sui te tai, whapea sui usifono ma malu, wa fia le nei tai au. E pea ana o mai tau le nei tai au, I whitalainga msaunoanga. Sanof no fua lo sui matau whaitau ngalu, I teimi wa sola o tātou Fonotaga, po le ase teimi. Te mawaise avanoa whapenei. Lea ua fo I mai le whaatau teinga, saunoanga ma whitalainga. Saunoanga whaatau pou, mo le nei tai au. E taruai ua umi, whaatoa maua se avanoa,
La ule la unga whatau pou. A le a o la unga whatau sala. O le ua mai at sa unanga whatau pou o le tae au. I la tau oe sa ta penga mai tu atu o le au. O le atu tu mai le alo alo. O te tautala i le nei tae au le o fionga i whangfutalai. O te whaafeilo i atu i le tāpua i whaafonga le ao le tātou malo. Mal masiofo. Whaafeilo i fo i sui fono sui tofia ma le whaletua. Whapea fo i ono whaafeilo i le mamalu le whaamisnonga. Li mta mai tai le whaamisnonga. Whapea fo i le prestene o whaamisnonga fonua maswafa. Whapea le ainga o whaamsino. Fia whawhero i fo i malu le nei tae au. Malu le tu malo. Ngā ngaifo. Numero 2 i le tapo inga. Whapea fo i whawhero i le fio le loia sili ma ulu o tanga ruenga o tatu whatasi le nei tae au. O te whawhero i le tapo inga. A tama ma latu a inga ma latu tama. Tu mua mapule tu au ma la taua. A inga le tai ma le waa o fonti. Ai whapea foi le tapo inga al motu i sae. Sua ma le vai whanua fō mai tūlangi. Sa ole masale au mua ma le lau niu ma sae lua. Ma upu ya te oen manua tele. Ai, se ua whane ilo i tu malo. Sa nganga wha. Whaftai le tāpuai. A fio a inga. Au whautautanga lua tua oe o le itu ma whai alanga le tua masanga. Whamalo tāpuai. Whamalo te talo. Le whatoa au maua se hawa noa o te tūla iai. Whaali o tau whinangalo. Sa o tau awina mai eia u le Palemene. Ina ia whaatino a ia tiute. Pa iai a inga lua tua whaatolu mana ngā tala. Whamalo i loutou titi whaitama. Na o tau whitwhili ai loutou sui. E le Palemene nei. E le whainga o fia ia te au. Lau tau whaalo alo. Whainga tā fo ia te au na o manatu. Pe whape whea o na o tau tau iatu lau tau wanga le lei ia te. Pe ia o na maali e sa noanga mwhitalainga o le nei tae au. E le paleina le ulu pe asoe le ua. Ai o le a wha mau ilo sulu ngā titi. Lau tau whaalo alo. O te alua mau le le ele. Whamalo whaafitai. La au tau mawhai se mea e o iei lo mawhai. O te au na atuai a te o tau. Pea no tau fisiringia se teimi. Le malosi o lo tau sui. Le nana o no whai lo atu. Whale tonu al tino ale a fiem tua malosia. Lo tatu tu malo. Le tau whaalwe la veda uri o oloma. Le la umala whamtanga le tu malo. Ai se ia vatula ia olo mele finangalo ele matu tu malo. Nai mela iti le fionga fonfutalai. Ile fasolo atu le ia matu e tau le malai valele. E ia ile tato a wala fo ile e oso atu yuta ia le sa le wa alo i neita vali. Tau le a wala o le unmoenga ile a wala whaalava le na. Tau ia ile a wala no whaali. Sau i whasito o le mana ia o le a wala.
watu ai tau yuta. Sau fa le asi. Fa pele ai san me uang. Matango fiei awala. E no te fa solo leo mafofonga nga itua. Nande leia tolfuan fa ia wala lai o. Le te mina ia tole fofa fish. So solo ma I fa le asi la sa le tui tamale na fai. Yo o mai lo mai tu malo. Ya. Le fio mai si uzo. Le wo fai fonga. Ai fa misi o sa le moama. Ma vaenga le o. O le ala le te talo atu. Olo lau fionga minsta. Sina awala se tasi. Olo itu malo e fa tau iuta. Whaftai mo le tele o awala tasi kilomita ia na whai mo le matu tu malo. Ai wha mo le mole. Mana mia sina awala e tau ia le sa. Whawhai ngō fie e o na whioa isi o tu malo. E le tangi sa tele le tu malo lea. Au tau mai tau. Ia sa nganga wha. E lea ia ni ala tu. Au whai ngā luenga tau apu. E tangi a. I lima le tu malo le nei. Le ala foi le na o no tu sila. Lai wo ye Frankie. Yo I le tu malo le. La wo ye fama tio. Yo atu e la to I lo me la ta fe swa o man me. Le la yo atu ye. O ai le ya ni tama matua na le o tele I tu malo yo to le ngai. Ya to le laval selen. Ai o tu langa ia le mato tu malo. Ia lewa paua yo nai vaenga ta sanga mai le matu tu malo lo fionga le minsta o nga ruenga ia la lava mai tau si tu malo ia sa noanga ia sa polomisia ia le la fatale wala wala mutu ia fatale wala tawa mela ia fai fe auma e fata la wa matango fie me uma wa mai foi fina ngalo spitunu na lo fionga le minsta me yena e fina ngalo tu awol ab ese tu langa motolo ia no na lava o na I fionga ia mo lo lato fa mo e lo fionga de minsta so fu malo loina fa malo fa fitai le toa te le teimi na tama mela itial na ia le oto suine tuil toto lesto nai ai fai mai bo sioki mo ka mai fangu vo ie e tu ie toto nai te mai mela iti ai wotai tonu mai e tato va faftai tele la ufionga le minsta o tinama ta mai tai faftai o le wo uman fa au ngā se le ni sa batu le wo levan to tu malo alu lo na lua le o tato milion wa faftai o le wo mautu me uma sau se teimi le fionga il minsta faftai il minsta tupe tu se malelang longoino fa mo le fionga il minsta o sio mang ya muy asio tu malo il tonga la au matu tonga la au a tal sanga mai e fie tipi lalo se la au ai toi fa popo se e toi a mai ai toi fa atu le permita tele la au fa lo papa lo matu tua moto a inga malu atua e o lo fa nga ai fo initial tatu tu malo sa idi ni lo papa la wa mai an tapeng an pawa le lon fa le tonu la ai wa fa si fa ma fo le o a o mtanga luenga le ile tau whaino permita tipi e lalo ao mātou lava la au. Pe te talo atu le ufionga lo whengai malea vaenga. Ia, whapena. Le ufionga le minsta o whatuanga mwhai ngā whaiva. Ia, sau se teimi o na o mai lea o le whamoe o le nei tu malo mau te le whai mea nguti. E o mai pitonu tasi a le whamoe le tu malo le nei tasi a le talo mua o urua I selselenga le tu malo
e malu ai le nā ma matangofie o whaamoemoe lea lau whionga i le minsta o tātou whatoanga ma whainga whaiwai pe ona iai. Pe ia nai nutina me ia o le mātou tu mālo e pe ona iai le nei vai tau. Mo le atu le nganga whaatai i le malu o le tātou o tātou a whionga e minsta tūlanga o lo iai. Sau se teimi o no o fo i leo sa mātou whaamtalanga i le minsta wa onga o no lo tele ia. Na isi vaenga o lo fia whaale o le mātou se ia mai o na te tala le whale o le mātou tū mālo i e whaiaisi na o onga fo i e whatuai ia ni a onga pō alom whanau o si o mātou i tū mālo pe i o nai vaenga ia o le soma fufuanga e pe o na ied wha moe i le tala o le tupe ia o le ala leo lo mātou tau ma whaiatu matuata lia e le nei tū mālo pe o na au mai i le tala le tupe mo le nei tau sanga fa malole on sai lo fionga le mai tai minista o tupe o foi te amna i tele le pa o mai o tuatu o Palemene nei tu pe pa o pe tuatu a tatu sangai faile tatu fainga malo pe o na yai le nei vai tau lo fionga fong futalai ia o le vai vainga le o le tu malo sanga fa an man foi tulanga pe o na yai fa mo ma po kalama fai ma fatulanga ina po kalama la ufiong ai te wia ina ya lo fale tua pul tel fa tamawa ina la ufiong a wal te ina o tatu tang ia malu fo yo tatu Palemene pui li tatu fa mo pe nei man wia tatu fon malo whaftai sau noi lau whionga sui malu mai sanganga numero 4 ia te tonu fo lewa whaelo fo le mauta ia o lau sau noanga whatau pou lewa whatoa whatino ia o no nisi fo i tutuangia sa malanga ia tunu mau ia le whaftai le tuo leo whatau nuina le fo manino le mato le vai le ia i mana onga fo le tu malo ia malo mana ia fo le awala le molinga ia o me o lo manatu e le tu malo ia whaftai ia o le winga lava na tato ai awala e file mu ma faingo fie ia ma ofingo fie ia malo whaftai le lava manino le whafonga angal malo ia e mese mana onga o siu tu malo me le whaftai whatoina tai foi launga wha tangata matua malo le tofa whaftai foi mo le saunuanga ia o te mine o vole amanoa tato maota stasi o sui i saunoa ia leo mai te watu leo sa mai sui o palauri ia lau fionga sui malu lau te lenga ia ia lau abanon kai lau fionga le fonga kalai mo le avangoa wa fa o Sofia le mangu ngai sala fai a o fa o fiu le mangu ngai ku fiu au sau fia lele le mangu ngai funga kia di kaya o ngai maleaso wa maya o nga fa ku kao le kupua male lao ai male maoko Samoa wa le kua malanga fa soa saolo ku ave fe au langa fionga il fonga fkalai wale ka ko kaulanga momoli male fa kai le ku e ala ilanga fa so pa ia wa mafu ai o nga fisilo fa ile ava faka male fonga ava le Palemene Samoa le nga kai lea a o se fa kangi kimu male ngofo a foi muli pa ia o le kala le lei a wa faiva makiuke lau foi ngā ruenga pa ia le kua iso se faka fai kaulanga i Kongo Samoa ma lo fa kai lau ko ngā ruenga fai
Lau kou ka kalo I le au ma le pō, wā se manguia o Samoa ngei mā kai au. Ia aua nge I au sou le uko. Ia lango malu le upu fola fola wā le kua malonga whina ngana. O kou mā ngā. A o aku ngalunga maloma le fia fia. Lele wa sua le whaila. Wa sa vingi fo I whapunga mangu langonga. Wa leo whakali maua le aku le kaukai. Wai luma mea le kala o le kupe. Mo longa whaika winga whalua. Samoa, kalo whai, malo ka puai. Whaikai lo kou whaiwa. Lau kou kalo ma kalo sia le alo whaiwa o lau Palemene. Ma kou o mai e kai malufi li malelei. Se manguia au sao konga mo Samoa. O le nganga fia ma le whaikai le umi kele le leo palau. Ai mo ku se mo moli le whaikai le minskau kupe lang kamai kai minskau kupe. E le whaingo fie. O le fia o le ngei kumalo o le mai o le lei. Le ai se ngumi o le whalongo. Ma le vai. Ia malo le whasoa. A kilo le kamao ai ngā ngei vai kau. Ia mong ia fwere sa wanga o ngisi usui. O whainga kā. Wa mamafa. Wa kaun kā le sui fuanga. Pikai. A kilo fo I le whasoa le malo o whainge. A kalofa. Kalofa I lau kou whasoa le au ma le whasoa kau kiu. A lo kou finga ngalo a lea. Se manguia ma le aki a ingo le kamao a ingo Samoa. Ai mai se ale fuanga o lalo mawa. Se manguia o e kalesia. O paenga ma lalfanga. Ia le ua sauli mea. Wa makanga kafe mai. Wa kali fia fo I kumalo. Me ia kilo ia I ma le lofa. Wa ame lau kou wha mua. Mo le kamao ainga. Samoa mo le lumangai. Mele la ngonga I le nganga fia ma le nganga whaafikai. O inga mangaku le aliliu le alo le lupe. A le kou whaapa ia lea. O le ofo inga lea o le soifua. Mo lea kungu. Whaafikai. Ngō sau ni o ke sau. Ai o mai ko inga makua lo kumalo. Au maile la ko whaamangianga ma maile la ko kala. Nanga ia. Sau e alu e ku le langa. Ai mako ku ia mulipanga. Kau kuanga o angi whaafika au li longo kuri. Lo kapua I o ngofo le kumalo. Pau o lea. Alu ma avaku le finga ngalo le kumalo e mkua lango inga le kala o le kupe. Ame lau whaafikai le minskau kupe. Le afionga I kamaikai Palemene marka pengeka. Lango inga le kumalo. Ma ia kakalo. Pasia lor kala o le kupe. Ai si sa saa mai wha mangianga marka maa inga weo kako lima. Nyoi. Paulea. O le kakalo fo I lea ma le wha olo mau. Pa ia le mauka Samoa. Le ngake ngi ku al nga fo I ku e lengi pa ki o fo ia I. A le kakalo ma le wha olo mau. Kako ia wha kasi e pasia kalo kupe. Ai se au mai mea ia, I ke ua koe foi. Ai si o kako ngā lulu e whakingo lea kia ingo Samoa. Angare le mai le kua. O uma foi le leo palo. Pau a leo le fia lango le kala le kupe. Ma se I mo moli le whaafikai. A ua kako wa ia le lofo le kua malango whasoa. Angare le mai le kua.
e ko fai la ufionga le fong kalai ka usia le malanga le mai kai Palemene o angi fa fi ka le la fu le wa wo fi sanga makangi e ye le anga le leo le ku ko fa fo mai lo so fu i Kongo Samoa ya fa mangia le kapangi fa mangia le ngai ku le madu anga le leile ku ko ngal fongo mangia kapu inga Samoa fa pe fo ilo kumalo fa kai ua whamalo whawhtai, malo le tau noa, malo fo mo le whautanga mau, lau tō whā tuaftalai ngalang aia, ia, le anga o le lava ua e tō whā mai whtalai whapure, ua fo le tatu tunu o ma le whafonga anga le mauta, ia, malo whawhtai, malo fo le lau sisila, ua fo le anga iluma o le tatu tunu, ia, le ua ave lau whawhtai, ni stau tupe man tanga luenga, meset whinga malo, ia o na lo ia so swani manuia o tatu tu malo me le malo ftalai va ftai foi la unga ia o la no tatu mauta ia leu mai tau atu leu a fo mai sao mai singano ia numero tas ia le ava no leo superman lo fionga min stalang lang tai after lo fionga ile fong fitalai mo le ava no mona tu fo yo leu mai a fo yo na e totole niu le tua oi ua langa fo ile pati te vau ile tai au ia wale tua malana taitainga ia ile Palemene o Samoa moli le nganga whaaftai ile mwhai peo na tuua le whaaftai ile tua le tua o malo le tua o Sapaota le tua o lo whaavae ai le atunu ule nei o Samoa ilana taitainga o moli mai le soifua lau le leo lau a fionga ile whangwhtalai tātou le mafuta fo i ma le taitai o le atunu me ane o le fio mai le fionga ile sui Palemene pa ia fo i le kapeneta ia mai se fo i o sui Minsta ma ane fo i le fio mai o le la talanga atoa fio mai o lau fionga i le sui taitai ia pe mwhai fo i o na wha upu e vai singano o lau fionga lama o le taitai ia o le itua ngai sui mamalu o le Palemene i le nā fo i tū le itu e ngaia le tātou malo. Ma ane foi le whaafonga o le paia ma le mamalu o Samoa. Mai a i le mata whanua ia se ia pa ia si o whanua. O le whanua na tauilo ai manu o malo. Na tini tau ave iai le sailinga malo. Le na tō ai manuia e tali ilangi se ao le malo. Lea ua whaavai ai le malo o Samoa. Whaafelo i fo i le fionga i le ao le malo ma le masiofo. Sui al fono sui tofia mai se o le faltua. Whatalova fo i le whaamsinusili le prestene ia male ofiso whaamsinonga. Ia e a tupu mai e. Tula toa ma tula whaasausau o tula malai o Samoa. Whatalofa foi.
whaurulunga o mta ngā ruenga. O tau o tua i ai le Palemene. Ia wā fo i le whātinonga o tiute ma whaiva ma wala awina. Ia ea le au tāpua i. Whata alofa fo i la o fionga le ofisili o pulenga. O le official fono. Ia mai se fo i o le ofisa. Ua utu atu e manatu fo i le neitu malo vai singano. Ao ina lufi le tamau a inga o le atunu. Te taua o na tātou velo aso umai ai. E le mawhai fo i lao na nofo le nei usu ngā whono. E fia whai fo i sona sao. Ia ua le lufi lima le lei. Lea ua ta oto i lo mamea. Le Palemene. Ua sila sianga ma sila mio. Samoa e taua latu i o na sui. Na wha ia mai le fuifoi. Lea ua atoa ai pou. O le Palemene o Samoa. Mua ona fia wha leo se nganga o le whaaftai. Lau a fionga i le tamaitai minista. Ia mai se fo i o le ofisili o pulenga. Le sui ofisili. Ia mai se o le matanga luenga malo au wa. Whaaftai mo le tāpenanga mātangofie. Pei fo i o na sau noa. Sui fo i o maia. Ia o se tāpenanga. Mai a tāpena lelei. Ia manatu o se awanoa ma se lao lelei fo. Ia e whawhailoa ia toi fo i le. Fionga i le ofisi le o pulenga o lau mta ngā ruenga. Ia ua tūlai mai le nei fo i. Taimi o le tātou ngā ruenga. Ia fio maia, tala maia au. Mālo le toa, mālo lo tele. Ia manatu a e me e fo i le langona o ni wawa ia. Wau manatu. Ia le ai o le whanau tālo sia fo ia le nei tū mālo. Ia ma le nei fo i ainga. Ia ona ua mālosi tele le lou loto. Ia ona o le sao lou filifilingo. Ia i le i tū mālosi. Ia u whapeona lango i lau ngā luenga. Mālo le toa. Sa ngā iane ai o le tai. Tari tonu i le atua. Na o le atua na te tai ala. Ia i whaiva ma ngā luenga. Ulo whapea na tā pena mai. Lau fionga i le whangawhitalai. Ia inai vaenga e fio o iai se manatu o le neitu malo. Manatu e le to e tele ni manatu e neitu malo e tangisa ai le malo. E mafua i sea. E leo ta oto le miliona. O apolo keti ai tu malo le ua ta oto i. Le foi ua saunoa le fionga i le minista a ia le poloketi. O awala e tau i whaatoanga. O awala i e mawhai o na whaatino i lalo. O le tatou miliona lea. Nuno winga la e le to e mana o mia. Ua whai ai au ia awala i alu. Ia awala ngā lue. Ia ua pule fo ia. I le company e o mai e whai awala ngā lue. Nga ia whai wha soa te tau le lei. Ma ia alu pea, i le tā o tonga, e pei ona iai procedures o le whaatinonga. Au mai tau o whonga e pei ona au mai. Ia e whaatino ai le ngā luenga. Transparency, accountability, ia iai malesi upuna e tasi. Ina ia manino le atunu. Ia o tupe a le atunu o lo whaatino ai nei maenga. E le o se tala le neitu malo, manatu fo i le tau o le soifuanga wa iai. Ia mai se foi o le tau o le pensini. Ia, ma ai atua ma le alofa. I le tau ta pena pea e lau fionga le minista. Ia o se awala e tau tu ma iai lalo. E pangalea. Ia, tātou te talo pea i le atua. Maua le lotu tele, ia mawhai o na maua le file mu ia tunu o lo vātau pea.
ina ia mawhai ai ona tu mai lalo tau o le tātou penseni. Ai ai le vaenga e fia o iai le te talo le nei tu malo. Asi sila i le tane te tele o lo te uai le sua uma le penseni lunga o le wafu. Tau ave iai le manatu o vaisingano i le mwhai o na vese. E iai lo ulangona e taungata le vaenga e relocate ai tane. Asi sila i tane nei e taimi le ana tupu ai le whaalave lave. Na o fionga le whangaftalai. E ta amilo mai apa i pole tane e sau i tonu i lunga vai tafe le vai singano. Ta amilo mai ai lunga o talingalu. Se ia ngai mai i le mea o lo te uai le pensini. O le manunga i lo suis fono. Ai ona o le alofa o le atua. Le ana lai ona le tupu se a o ina papa ma so solo le mea lea. E a whaina umanu u le tu taulanga. Ia ai le mawhai fui ona nofo le tātou taulanga nei. O fisa le malo ma tūlanga wha pena. Bea o ina papa tane ia ma a ngai mai le mu. O le tatalo le nei tu malo lau fionga ile. Lo fionga i tonu ma tūlanga ia. Ana ia to e mafau i se o ngā ele sao ngā le mu le lei. Mo le sao ngā le mu o le atunu matonu o le taulanga ma ofisa o le malo. Ia mai se fo yo nu o lo tūlata mai. E lo tali tonunga. Ai vai se fanua e relocate le le ia ia tātou tane ia. Mai to tonu o le taulanga. O le au fionga i le minister o tangata tā whao mai. Whaftai tele, malo le loto tele. O leo te wawa i atu lunga o tātou TV. I o leo fuko toe sau tātou watafou leo le se vaiva leo ua pu e nei Samoa. Malo a le loto te tele. Whaftai le ngā lulue. Ta sine yo vaenga tā ue. Lo whapea o na sell out tatuai le matango fie. The beauty of Samoa. Ia tunu I fafo. O le ata le o se vaiva. E se le tā ua. Tele foi tupe a tangata fai pisinisi e mauai. Tono le atunu. Ia ele nei foi vai tau o le tātou iai wha mai. Matulanga uma whapea. Ai iai lo ulangona mo le tape nanga o sesi survive I luma. Po lesi tausanga I luma. Ma natu ma nia e batu I sava. Si sila o le maua vai singano. Tau nu mai o le whainga malo for we survive because of the red color. It's from the island, the big island of Sabah. Yeah, mana e foi ai lesi survive mo le lumanai batu e pu e ai sala fai na mo tutele so that we can sell Sabah as well. Ile lalolangi. Nai ai tia vo ie fa tumu ile ato pona la ofionga. Ia ua fo ile lumanai. Ia mse fa ngai fo ita vale rent. Ia mana ia vatu vai singano, maua le wafu, maua le malaiva alele, maua umamia umet finangalo e pu e ai lau se vai. Ai mana o fo ni accommodation. Faina vatu vai singano le va meli te le no fo ai pa fai ele I lunga na million. Va fatai lau fionga le minister e sele ta ua o le fo I vaenga. I ele tūlanga o lo ta oto ai ia au fuafuanga. Ia ua le la tatala nei tātou tourist. Ia ua matangofia ua whatasi ma fuafuanga le tā ngā ruenga. Ia no leo lau sinei fui nei mana tunatunga I lau fionga le minister wa onga. Whaftai tele mo le tāpenanga o tātou poloketi. Ia lea ua mai au na to e tasisi I lingua tulou. Ia tātou wifi I lunga o tātou wa onga. Ne mana ia ngā lulue le ia le toa tele o tolu o company. Ia mahua le se le ni le company ia. A ole mea sili ma le tāua. Ia alu le atoa. Ia le tātou internet a wata maiti. Ai ele langona le nei tu malo lau fionga I le minister wa onga. Mai se foi le sui minister ma le
whaafonga fo i le ofisi sili. Sila le tu malo nei o vai singano tasi e tau le ala taua. E tasi le kolisi. Ai a ona uma kolisi ata maiti nei. Tau malanga mai le ia pia. Na on tatalo atu I lau fionga. Ma nei ai fasika ko tivet. Tasi a latu ia sau. Tau I fale lima. O le tele o ta maiti o le tatou tu malo mai suenga. E la iti ala pasene o naita maiti ausia le University, UPY. Al toa tele o ta maiti. E pe ia nganga la to I ngā ruenga ia tau lima ma mea whapena mea. E au ngā I tua I o tatou nu. A le mamao ia o le o mai I salolonga I le mea o ta oto ia isi a onga. Whapena. Ai a whaatu pere kolisi le tua sau. Ai kurka ko tivet. I le ala tau I le mea o iai lau fionga. Fe ngā soloa iai tamaiti. Whai ngō fie ma mafuta ma matua. Ina ia whaititia ai. Leo ese ma mafutanga ma matua. Se e tu le lei tele lea lau fionga I le minsta. Ia nana tu atu I au tafa lau fionga I le minsta. E moli vole nganga whaaftai. I lau fionga I le minsta lea maita watu lea ae. Fai pelta to grant foi le moa onga ia fia I ma onga whataita. Aftai o le voi mai tau ina I tono le tatou tupelea. I o lo mawhai ona iai se tupe o le vanga tupelea e tutongi iai whai a onga whataita. Mana ia whaftai tele mo le tapenanga o le vaenga. Ia, lau fionga le minsta o whatoanga. Whai ngā whaiva. Ia mole ngā whaftai lau fionga mo ngā luenga. Vai fo le nei tu malo. Pe ua tau au ngata fo ima tau fefe le tu malo. Mai se aso e whaatino aila na talo mua. Ia o no le tapenanga mātango fie o lo whapeo na whanga solo malo le loto tele. Ia ile langona e. Tau nula si singa le nei fo I komiti na uta ile. Fale fo I leo le SROS po le scientific research. Ese le mātango fie o langona o le komiti na ua tau nuu. Tele masini ua whapea o na whatau nuu ai. Ua o iaisu e suenga I mō meo laula au. O loo maua I to tonu o le atu nuu. Ese le mātango fie. E o ai le koko. O loo whai ma tele ai tupe le atu nuu. O le ua o iaisu e suenga. O laula au, o lau kuava, o lau mori. Ia. Ese le mātango fie. E ile tatalo le nei tu malo. Wa o lea la amata o na whaua mea nei. Locally produce. I to tonu o le atu nuu. From our local leaves, local roots, from our local plants. Ana o le vai atu le tatou tala le tupe o le ia le tupe o lo avele. Whalapu putonga. Ia ai manatu e le taitai lava le tupe lea. A fua fo iai ngā ruenga o lo whai ma suenga o lo whai. Whai ai alo ma whanau o si o tātou atunu. Ese le whawhiawhia ina o le loto o le committees. I le anga I atu I le SROS. I le maoa e o le sila fia ua o iai. Le tūlanga o lo iai alo ma whanau. Ia o lo iai tu tonu le associate professor. I to tonu o le whaalapu putonga. Tasi lewa e tau na sila iai. O le tatala le avanoa I alo fo I ma whanau o le atu nu. O iai lako background. I suenga nei whaasaya nisi nei. E toi a ngai atu ai atu nu I whafo. Toi sue mai nisi o lātou whailonga. Memele mo moli atu ai ma whaaleo ai ele nei tu malo le nganga whaftai. Lau o fionga. Whaftai fo I le officer sili o pulenga o lo whiangai ma le tātou SROS. Ia mai se fo I o li I matamai tai fo ma. O doctors, associate professor, professors, o lo I to tonu. O lea matanga luenga. Se le whaftai o le loto. Ia o le tatalo pea le nei tu malo. Ia whamanuia pea I lau fionga le minsta. Whamanuia fo I le fionga le officer sili. O le tātou suenga whaasai nisi. Ia maua pea lo loto tele. E ui ai na lai titi lo tino.
ia o lo te le lo fatu fa tino ai le ngā luenga au wale manuia o Samoa vai tatou fuala au le ole le fai le laula au wale manuia ole ave ese ai le la popoa ia a mata na tufa mai le Palemene fa taita e tau fa lusi ai na isi fo o tupu mai ia o ina ia o ngā le fuala au fa taitele mo le ngā luenga ele na malaina la ofionga le minsta tulanga o le pe ona la ngā fo e le afionga fo i se tasi fo o saunanga le nei tai au tau ngata tele le tau o le tātou sima ia o nai mawhauwhaunga e wha tupu tele ai pia lau ato no afionga le minsta o ngā luenga ia e ui lava ina o lo tā ngā lulue ia ele lei po il whalongo mai o le mātou i tūmalo ia o le fo ia watu se fesoa soani o nei mawhauwhaunga mai le tūmalo whirangalo le tūmalo i le tūlanga fo i lea sai eile i li lau papa ia sau ia mana ia e whai ei se tātou whale sima locally produce maua uma mea uma na le tasi a le ia le vaenga o le e sapalai mai overseas ia ai whai uma i nei le si vaenga mana ia e tau sell out the ideas i tātou company ina ia mawhai ona locally producer i ale sima ele ngata e tau ngofia i tutonu o le atunu ia but ele leifo i mo se export i tutonu o le tātou atunu ia lau whionga le whongwhitalai ia na whaamuli leo sa u whaamtalanga lau whionga le whongwhitalai e le mawhai ai mamafa ai le loto le nei usunga whono sila i lunga upenga te whai langi na o whionga me ia le loto e wha maua lalo fo i lenga i le tūlanga o loo wha soa ai le paia ma le mamalu o le atunu i lunga o tupenga te whai langi talo whai le ngangana sa me ai le atunu talo whai le wafi halo ai sa fusi ai ma tu musu ai le atunu la nei la se mea au fe ma fu ai fai mai le upo le atunu o e a fua mai maunga manuia o no e a fua mai maunga manuia o no au le mai tau le nei usunga fono tu low te le fefe fa matala matau le mea nei a fai e solo mua ma o tau sila i lunga upenga ta whai langi i upu masau noanga pa ia ma le mamalu o le atunu e o lava ia tātou whanau o whea e tua iai e tua mai nei le Palemene talo whai ta maali inga la wafionga i tamai tai Palemia la wafionga i le tai o le tua ngai ia masui mamalu uma talo whai ta maali inga pe a o ina feita tangata o le atunu i upu e talafo talo whai o feo iai le mamalu o Samoa feo iai le vāwhelo ai a lale me le tupu e solo mua atu i le Palemene le nei o na whetau ai o le upu le atunu o e a fu atu i maunga a tātou le file mu tātou o taitai o Samoa e le mawhai o na file mu tangata o le atunu o le nei o Samoa. Whai mai Jesu sunu ola tu low le ngutu te ofo. Le ngangana e whai mapi i tanga, maso o tanga. Sa mamate ai o tātou tua a whio iai. Ise mea. E mafua e mai sea, e mafua mai le Palemene le nei o Samoa. O se wha olo ma au.
a o se tu o lalo foi e le ono ni wava a o le tō wha lea le tu malo ta i ta o Samoa tātou fi le mu se i toe au mai le mamalu o le atunu ua ha mata o na mau atu na ngai manu i o tau tamali inga e le ai sesi o Samoa e le o se nuu o le a inga e tasi lo na tūpuanga a le mesili o na wha le tonu maleanga e a afia o lo tātou pasia pea le information le nei i a tātou whanau ma whanau o a tātou whanau. Why can't we stop it now? Na o whionga le whonga whitalai. Ia o se aunga ni lea le nei tūmalo. Wha umatuai lana. Ma lo le ngā lulue. Lau whionga le whonga whitalai. Mai se foi sui mamalu o le Palemene ma Samoa. La foi sa o tau whaafonga mai wa le tau tamali se upu foi wa la vale. Ia tātou tuu i luma o le atua le whai ngā malanga. Tālo sia ma te talo whai ngā malanga la whionga. Ia nisi foi o sui mamalu o whaatau tolia i apulusia o tō whanga. Ia se taimi. Toe whafoisia le malo si tātou whailo ai. Ia manuia lau whionga le sui Palemene ma lau kāpeneta. Manuia fo i le whionga le sui taitai o le itua ngai ma sui mamalu. Ia manuia lau whionga le whong whetalai. Manuia Samoa. Paftai. Ia, ua whamaro sa noa e lau whionga sui maru mai singano numero tas. Tono le fo whaafonga mo le toa pa i o mauta. E me se fo i le whaafonga anga wai le tunu. Ia, o le lava ua sa whaoti lo whitangalo whaalia. Ia, ono manatu lava i le atunu ia mo na tūlanga ma maru e pio na iai. Me lea, ia, ma lau fu whaasoa. Tono i tau fo i whaafonga mai o i lātou lo whaatino ina ia mea. Ia, ina i whapena o na toe tapui me toe o mai ma maru o le Palemene. I le mea sa masane mai eu o tōtu a mo tātou mātua i tau sanga mwai. Me lea, ia whaafitai whaasoa. Ia levu a mailo whingalo. Ua fot whaleo lo tu malo. Ia whaafitai, se sila mamau. Ia. Te tonu fo o lea ua tātou latal tātou te malo lo. Te lo fo o lea toe lava sa teimi no stasio sui. Ia ua ien manatu ia o lea o tātou latal tātou te malo lo. Ia. Tai o ena fo, ia, toi whaauau tātou Fonotaga. Ia, ien manatu, ia, muri atu le whamalo ma le whaafitai. I le lava pale fo o tātou maota. Whaafitai fo i mo saunoanga o nei aso. Malo tā pena, ua mātango fie whinangaro whaalia. O nei aso mo mua saunoanga o tātou tala whaatau whaapopo ma le tala whaatau au tū o tupe. Lua o tolu. Ia le wa fitu o tātou saunoanga nei aso me le whaafitai lango manufoa. Mai tau a ma le toa le tātou ngaluenga ia o le lava tātou te ngalu rue whaatasi. Ia malo whaafitai fu lango tātou ngaluenga. Ia wa lava whaangaso longa le. O tātou ngaluenga e whaisi umi o tātou ngaluenga mo ne vai aso. Manatu foi ia la whais tātou malo longa. Tātou se ie le lofo le tua. Le aso tai au. Toi whaawawal tātou ngaluenga. Whaafitai sa moa lau tapo inga. Wei manuia nei aso Fonotaga lau Palemene. Ona o lau tapo inga. Lo whangia le tua ngaluenga o tutoe nei aso. Tātou te rei tolpo te tau sangatu. Man whaaloalo. E suis fono le sui tamaitai. Ia. Lau whionga lima manu. Mai ala tau sifo. Ia te whai ua man tātou Fonotaga se tara. Tātou tālo.
Aftai lo mātou atua i lo mātango fie. Ma lo file mūna whafoina i le whono usua lo atunu ni tae au. Awa o oe o le atua e whaavai e Samoa. E whapea fōi o na tatau mono mea o na mātou a mata i lau o fio. Ma whaai ui lau o fio se ngā luenga mātou te whaiau. Ma mātou whapea neai o au ona lava lea o ngā i mātou. Whaftai whaatau no uina le whaamoe o se tasi o mātou tuangane le suis fono mai ngā ngai whomaunga no mela lua. Pe o na iei au ngau au te li ni tae au. Whawhetai manatu ma le whaasoa a suis fono ni tae au e pou wai la mātou ngā luenga e whai whaatasi. Ia mātou maua le whea lo whani ma le whengalanga lea. Ia whaatou mawina i o mātou loto le tā ua lo mātou wala uwina. O mātou lava o au ona. E tau tua mo i tū mālo ai meisesi o mātou atunu. Ina ia maua le saonga le mū, le nofo fia. Ma ia whaongata tau o whaamanuianga wa e whoa i molo mātou atunu. Ai ia whaasili ai lo vi inga i se au nanga i mawhai o na mātou whaatinoina. Whaamanuia i fōwhuanga umale māloa wale atina ina o le Samoa a inga o si o mātou atunu. Pui Samoa i o awanga lelei. Na ia malutia ola o si o mātou atunu u i o awalofa. Whapena pui usunga whono umale Palemene ma au whai ngā luenga o iei atunu i whafo. Ia o ase manuia o lo mātou atunu. Ia pui i lato uma i o awanga lelei. Ia e tau sia nei Palemene, ma au ona no whatua vai ma Samoa wa poto le nei maota le nei aso. Tuli loa ina i mātou i loa lofa ili ta apea tu i a inga manu o ta pua i mai. Fo i pele vi inga ia te oe le atua o Samoa. E ala lava i sua whapelo Jesu Keriso lo mātou ali ima lo mātou whaaola la mātou te talo. Amen. Alo, whaftai. O te whasisilatu a tolpo nei tau manga whono au whai tūla whono. Se iau lia le tūla iwa tolsfuru il tae au a tae au.